וואס מיר זיינען אלע כל השניים, האבן מיר דאך אלס. וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. טייערע ברידער און שוועסטער. מ'רעדט זיך איצטער צו צבאות חודש ניסן לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאס דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח. יש לקשר זה ובדוגמא לזה דער ענין פון דעם שיעור הרמב"ם פון היינטיגן טאג, וואס דארטן גיט ער ארויס א כלל אז ס'תלוי אין ראיית העין, אין מראית עין, און אויב ס'איז געזייט געווארן אין אזא מין אופן אדער אזוינע מינים וואס למראית עין זעט מען ניט אז דאס איז כלאים, אט דעמאלט איז דאס מותר. וואס דאס איז דער פסק דין אין דעם היינטיגן שיעור, וואס דאס קומט אין די אין די המשך צו די שיעורים שלפני זה. און דאס איז אויכעט פארבונדן מיט א ביאור וואס לכ' פון א דבר תמוה. ס'איז דא דער ענין פון כלאים וואס בשעת ס'ווערט צוזאמענגעמישט מיט כמה וכמה און ס'איז דא דער אחד במאתים, אט דעמאלט איז כלאים בטל און מ'מעג דאס עסן. דארט שטייט אבער ניט אט דער לשון וואס שטייט אין רמב"ם בנוגע אינו נראה למראית עין, און דאס פארענטפערט אויכעט כלאים ווערט בטל במאתים, און אויף דערויף איז אבער חל דער ענין פון אין מבטלין איסור לכתחילה, לכתחילה אריינמישן כלאים אין מאתים אדער על דרך זה תרומה במאה אדער על דרך זה עישור בשישים, טאר מען ניט מלכתחילה. בשעת ס'קומט למראית עין, זאגט מען סתם אז דעמאלט איז ניטא דער ענין פון ערלה, און ווי מפרשים זענען מפרש און אזוי פארשטאנדיג פון פשטות לשון הרמב"ם אז מ'מעג דאס טון לכתחילה, און ווי ער זאגט עס בפירוש אין דעם שיעור שלפני זה, אז בשעת מען זייט אין אזא מין אופן די שורות שבכרם, אדער אין אזוינע מינים וואס אין נראה אז דאס איז כלאים, מעג מען אזוי טון לכתחילה. פרעגט מען די שאלה מאי טעמא אין מבטלין איסור לכתחילה, ענטפערט מען דערויף אז בשעת מען זאגט אז מ'איז מערב בשישים אדער במאה אדער במאתיים וכיוצא בזה, איז דער ענין איז דא, נאר וואס דען ער ווערט בטל. ביז וואנעט אז ס'קען דערנאך זיין אין א תנאים מסוימים אז גאר חוזר וניעור. בשעת אבער מ'זייט איין מלכתחילה אין אזא מין אופן, איז מלכתחילה נישט געווען אין דערויף קיין כלאים, נישט ס'איז געווען כלאים און זיינען בטל געווארן על ידי די נטיעה אדער זריעה באופן מסוים, ס'איז אבער מלכתחילה נישט געווען אין דערויף קיין כלאים איז נישט שייך זאגן אויף דערויף בטל, ס'איז ניטא וואס צו מבטל זיין, ס'איז ניטא קיין כלאים בעולם. וואס על ידי באקומט מען א צוויי עניינים וואס דא טוט אויף, אז סתם צוזאמענמישן טוט אויף מער נישט דעם ענין וואס דאס ווערט בטל לפי שעה, אדער אויב מ'האט דערצו נישט מוסיף געווען בלייבט עס אזוי לתמיד, אבער מער נישט ווי ביטול הענין. דערנאך איז דא אזא מין שלילה פון ערלה אין אן אופן וואס נאך מערער אז ס'איז מלכתחילה ניטא קיין ארט וואס זאל אנגערופן קיין ענין וואס זאל אנגערופן ווערן כלאים. און וואס טוט אויף אין דערויף? וואס טוט זיך מיטן מראית עין? וואס אט דא איז דאך דא ווי דער רמב"ם זאגט אז אלע הלכות שבמצוות שבתורה דאס ליישר הלבבות וכו', וואס לכאורה בשעת ס'קומט צו מראית עין קען ער זיך טראכטן ביי זיך ומאי בהאי. בשעת ס'וואלט אראפגעקומען במעשה, על כל פנים בדיבור, איז אט דעמאלט האט מען צו אים א טענה, דער אייבישטער האט געזאגט אז דאס איז א דבר אסור און ער ברענגט עס אראפ במעשה אדער על כל פנים בדיבור. בשעת אבער ס'איז מער ניט ולא תתורו אחרי עיניכם, אט דא פרעגט ער די שאלה וואס איז דא דער געוואלד פון לא תתורו אחרי עיניכם אויב ס'וועט ניט אראפ בפועל. און בשעת ער איז דערנאך תתורו אחרי עיניכם, אט דעמאלט ווערט דער איסור, אבער דער קוקן אליין, העין רואה, איז מה בכך אז דערנאך וועט ער זיך מלחמה האבן מיטן יצר, און וועט אים אפשטעלן אז ווייטער זאל דאס ניט גיין. האט התורה א הלכה און זאגט אז אפילו ער דערנאך מלחמה האבן מיטן יצר און ווייטער וועט עס ניט גיין, איז אבער א נפקא מינה אויב ס'איז געווען למראית עינו האט עס שוין געמאכט אויף אים א רושם, דערנאך דארף מען זוכן עצות אז דער רושם זאל בטל ווערן, וידע איניש בנפשיה ווי מ'זעט עס בפועל אז העין רואה הייבט עס אן פועל זיין אין א לב חומד, ולאחרי זה ווערט דערנאך די כל הענינים הבאים פון דער חמדה. בשעת אבער ער שולל אז אין מראית עין איז ניטא קיין כלאים, אט דעמאלט טוט עס אויף אין אזא מין אופן אז ס'איז מלכתחילה ניטא די גאנצע מציאות בעולם. וואס דאס איז תשלומים פון לשון שלימות, לגבי די תשלומים וואס איז מער נישט וואס ער איז מבטל דעם ענין, במילא איז דאס די דרגה תחתונה שבזה, בדוגמא פון די דרגות ווי גערעדט פריער. וואס דאס קומט אויכעט בהמשך צו הוראה הכללית וואס מען מאנט ביי יעדער אידן אפילו ביי א צדיק גמור, אז זאל זיין כחדשים און דערפון זאל ער צוקומען צו חדשים ממש, וכמדובר כמה פעמים אז ביידע עניינים והוראות שטייען אין תורה שבעל פה, ביידע זיי לערנט מען אפ פון דעם זעלבן פסוק, וואס בשעת מען לערנט אפ פון דעם זעלבן פסוק איז דאך פארשטאנדיק מובן וגם פשוט אז זיי האבן א שייכות צווישן זיך, וואס דערפון ווייס מען ביידע זאכן. א יעדער איד דארף באווארענען זיך אז ס'זאל זיין כחדשים, און א יעדער איד קען דערגרייכן צו דער דרגה אז זאל קומען צו חדשים ממש, נישט ער זאל טראכטן תאמין בעצמך, במילא דארף ער באווארענען ביי זיך זאל זיין כחדשים, מאי קא משמע לן, תורה האט אזוי געזאגט היום הזה איז א סימן אז ס'דארף זיין כחדשים. איז זאגט מען אל תאמין בעצמך, און דו דארפסט וויסן זיין אז דו זאלסט זיך אויף זיך נישט פארלאזן, דו דארפסט באווארענען זיך און הארעווען אויף זיך, אז אף על פי וואס דאס א דבר ישן כדפגמא ישנה, דארפסטו הארעווען אויף זיך און באווארענען אז דאס איז כחדשים. לאידך גיסא זאגט מען אויכעט למעליותא, אז יעדער איד אין וואס פאר א מעמד ומצב ער שטייט, איז בשעת מתן תורה האט מען אים געגעבן כל התורה כולה, אנהייבנדיג פון אנכי הוי' אלוקיך, אלוקיך לשון יחיד ניט אלוקיכם, ס'איז דאך אויף דערויף דעם טעם דערפאר וואס פון אנכי אלע עשרת הדיברות ועד כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, ווארום מזה ומזה הם כתובים ווי ער טייטשט עס אפ אין ירושלמי אז דאס איז כולל כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש עד סוף כל הדורות איז דאס איז געווען מזה ומזה הם כתובים בשעת אין די עשרת הדיברות און איינגעקריצט ווי זיי דערנאך אראפגעקומען אין די לוחות. ובמילא האט יעדער איד די כל העניינים מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, סיי דער ענין פון כחדשים אז דאס דארף ער אויכעט באווארענען, און סיי דער ענין פון חדשים אז אויך דאס איז אינו מבקש אלא לפי כוחו איז א זיכערע זאך אז ער קען דערצו דערגרייכן. משה רבינו וואס האט געגעבן יעדער אידן און אלע אידן די ראי' אין מעשה מרכבה ווען קיבל תורה מסיני איז כנזכר לעיל האט יעדער איד געלערנט מעשה מרכבה בפשטות און געלערנט דאס אין אן אופן של ראי' און דאס איז ביי אים נקלט געווארן אין אן אופן פון זיכרון לאחרי זמן. אף על פי וואס ס'איז געווען אויכעט אזוינע וואס איז געווען חטא, יתר אבער ישראל הוא מיט אלע פירושים שבישראל, על אחת כמה וכמה דער פירוש המפורש בתורה אז שרית עם אלקים ועם אנשים ותוכל, אז מ'קערט זיך איין און מ'ווערט א שר אויף די אלקים ואנשים ווי פון זמן הגלות, און ס'ווערט דער גילוי למראית עין, וואס דאס איז מלכתחילה שולל אז ס'איז גאר ניטא דער גאנצער ענין פון כלאים, פון צוזאמענמישן די עניינים וואס האבן צווישן זיך קיין שייכות ניט, און א איד האט א שייכות מער ניט צו עניינים של קדושה ותורה ומצוותיה, ווי דערמאנט פריער, גופא דילהון קדישא, על אחת כמה וכמה אנפשא דילהון קדישא און רוחא דילהון קדישא ונשמתא דילהון קודש קדשים. Good to see you again. And you know Ben Yamina. Yeah. And Grazel Blima. Say thank you to Rebbe. What about the second daughter? Rachel, she's visiting some of her friends today. We'll tell her that you asked for her. Yeah. That's it for you and that's it for your second daughter. Thank you very much. That will give to the second daughter. All right. Thank Not to give yours. Thank you. That's for you. Ah, thank you. Thank you. Double portion and double portion of benediction. Thank you. Thank you. Double portion for you also. We You met. promised me plenty time ago to write a book of remembers, memoirs about your grandmother. Yes, yes, yes. What happened to the book? Well, I'm doing some things in that direction, which I'll inform you as it goes along. It took it takes you too long. You're right. You're right. You have much more other things to do after you finish that. Okay. May God Almighty bless you and good news. Thank you. Ich habe verspätet meine Ergebnisse. Huh? Ich habe verspätet meine Ergebnisse. Ich bin Was ist, wenn es verspätet, kann man nicht vertrauen. So, das ist auch nicht schwer. Noch die Gefleien. Dann die Gefleien zu den Steves. און ס'ווערט גלייך בגלוי דער ענין חבד אין כיבוש הארץ, וואס דאס איז די ג' קיני קניזי וקדמוני, וואס דאס ווערט אויכעט נחלת כל ישראל כולה האנשים והנשים והטף, און ס'ווערט אויכעט אז חבד ווערט אויכעט די עבודה בגלוי אין מוחין, נוסף אויף די עבודה איצטער בזמן הגלות, און אפילו בזמן שבית המקדש היה קיים איז דאך דער עיקר עבודה געווען אין כיבוש שבע אומות, אף על פי וואס שוין אברהם האט מען צוגעזאגט אלע עשר אומות, דערנאך בגלוי אבער דער כיבוש ממש איז געווען דעמאלט שבע אומות, און ס'ווערט בקרוב ממש, און ויהי רצון אז תיכף ומיד ממש זאל מען נאך משלים זיין די ענינים פון אמתנו ועבודתינו וואס מען קען נאך אריינכאפן איידער ס'זאלן קומען ימים אשר אין חפץ בהם כמדובר כמה פעמים, וואס דאס האלט נאך מערער צו בפשטות די גאולה האמיתית והשלימה דורך דוד מלכא משיחא וואס ער איז דאך אויכעט געווען דער בן השביעי.